Welcome to today's Fresh Manna. Whoever he chooses. Proverbs 21, verse 1. Every king heart dey God hand. Just as e dey show river how e go take flow, na so too e dey control king's mind. Everything and everybody for life na choice. God choose some people, some e no choose. You go either choose this or that. Choice dey always depend on how serious the matter be. Even the Lord dey weigh the heart before e make choice. Inside Bible, one quiet but strong truth wey dey run through the whole Bible say na God dey choose who im want, and im choice no depend on physical appearances, position or qualification, but on wetin dey inside person heart. God no dey choose as heart dey see. Im dey direct am, shape am, weigh am, and choose based on wetin im know about the person. This truth dey humble person and still dey free person. E humble us because we no fit use performance take deceive God. E free us because God choice no dey limited by human expectation. God dey choose beyond human standard. When Samuel go anoint king for Israel, im first see Eliab height and fine body, and im come think say this one na king. But God correct am for 1 Samuel 16 verse 7 say, David, the small shepherd boy wey nobody reason, na him be God choice. God see im heart. Heart wey dey worship for secret, fight lion and bear when nobody dey look, and remain faithful even when nobody notice am. God choice dey shock people because say im dey see wetin we no fit see. Motive, purity, humility, and willingness. Im dey see that hidden yes inside person spirit. God dey weigh the heart, no be the image. For this our generation, wey we dey chase visibility, God still dey focus on wetin dey unseen. E no dey weigh platform, CV, or people clap. Take Saul for example. Im look like king, im tall, e fine, people like am, but im heart no stable. E proud, disobedient, and insecure. Finally, God reject am because im heart no fit carry the weight of the calling, as we see for 1 Samuel 15, 22 to 23. When God weigh heart, no be to punish person, na to protect person. E no go put crown on top person heart wey no get capacity to carry am. God dey direct heart to fulfill im purpose. The most powerful and respected dey like small stream for God hand. E fit turn am, soften am, redirect am, or even harden am for im own purpose. We see am for Pharaoh matter for Exodus 9:12. God harden im heart make e for show im own power. We see am for Cyrus for Ezra 1:1. God stir im heart to rebuild the temple. We see am again with Nebuchadnezzar for Daniel 4:34 to 37. God humble im pride until e recognize say heaven dey rule pass everything. If God fit control king's heart, e fit control the heart of anybody wey get link to your destiny, mentors, leaders, helpers, gatekeepers, or even enemy. God's sovereignty no dey limited by anybody will. God choice dey rooted for im mercy, as Romans 9:15 talk. E no dey random, e dey merciful. God dey choose from eternal wisdom, no be from our short time performance. That one mean say you no need to struggle for God attention, compete for im favor, or fear say im go forget you. No. If God choose you, nobody fit reject you. If God open door for you, nobody fit lock am, as Revelation 3:7 to 8 tell us. Since na God dey weigh the heart, our own responsibility no be to impress am, but to surrender. A yielded heart na a chosen heart. A humble heart na a lifted heart. Pure heart na usable heart for God hand. So take care of your heart well well. David pray for Psalm 51 verse 10 say, make God create clean heart for am. This na the posture wey God dey honor, no be perfection, but surrender. When your heart align with God, im choosing go just flow naturally from im pleasure. Make your reflection question come be, which part of my heart God dey tell me make I surrender or purify so im go fit trust me with more? I dey focus more on my outward appearance or the transformation wey dey happen inside me? Which area I need to trust God's sovereignty to redirect the heart of people wey connect to my purpose? Make your prayer come be, Father, you dey weigh heart and you dey choose according to your wisdom. Search me, purify me, and shape my heart. Make e reflect your desire. Redirect anything for me wey no honor you. Help me trust your choice, your timing, and your sovereignty. Make my heart become place where your will fit rest. In Jesus' name, now we pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channels dem. For Telegram, na Fresh MDVO. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. And for blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.